uMabhlukwe abelalini unentombi ayithanda futhi hayi akafuni nakonto yoba kuthiwe hayi salibala kuthandana, uthi ndiyifunisa ekhaya, ndifuna uyizeka le ntombi, ndiyayithanda, ndawufanayo. Into nayo uba ngayicenga ayivumi kumvuma uMabhlukwe. Abangathumela nodade wabo uba makamzamele amcengele le ntombi, hayi ayivumi. Lithi bani usuke apha kulo Mabhlukwe, umkhulu kaMabhlukwe abe netheko apha ekhaya ngoba unedegree ayipasileyo, kube khona elitheko. Besuku omakoti balapha ekuhlaleni basika imisipa yabo bazosebenza apha ekhaya. Hayi ke basebenze xa efaqula uMabhlukwe, ayibo ngale ntombi ingafuni umvuma, ilapha iyasebenza apha ekhaya and isikile okwayo, ingathi ngumakoti nayo kwaba makoti balapha elalini. Yo kuthiwa uMabhlukwe wabonwa ezantsi kwesibaya efane ethe nqokotho, engalile dyibhizi uMabhlukwe. Kuthiwa hayibo yintoni uMabhlukwe, kutheni? Sathi mfondini ndisonwabile, kukho itheko apha ekhaya, wabe wena ulila udyibhizi usenjenje. Uthi ndifanele udyibhizi ngoba kunomdzikizi lo, nimbone ejikeleza apha. Kudala ndisithi makandivume, akafuni ndivume. Ngoku nguyena uzosebenza apha ekhaya, usikile naye, ungathi ngumakoti walapha ekhaya kodwa akandivumanga. Khathazwa yiloo nto uMabhlukwe. uMabhlukwe ke wasekhaya ezulwini Yesu Kristu apha enkonzweni kukaThixo. Indlu kaThixo yadedicatedwa, yanikelwa kuThixo. Athi uBishop abethi nantsika athi le ndlu yeyakho, inikelwe kuThixo, kutshiwo amatyeli ngamatyeli, idedicatedwa kukwaThixo apha. Uba kukwaThixo kukulo Yesu. uYesu ke ngoku ufuna ukuvunywa nokwamkelwa sithi. Ngoku ke ngoku asithele nqa xa sisikile imisiba yethu, sixakekile, sisebenza apha kowabo, kodwa singamvumanga. Basikile abanye bangamadodana, abanye basikile banguMary Magdalene, basikile abanye bangu-AWF, abanye banguMother's Union, and so on and so on. Abanye bethu bangoBishop basikile. Kodwa sinengxaki yokokubana uMabhlukwe asimvumanga. Ize loo nto yenza into yokokubana izenzo zethu zibonakale, ungabikho mahluko phakathi kwethu nabantu abaphanga phandle. Ubaba bayasela pha, udlule encane kwabo indodana, uthi emadoda ningafinci into zikababa, ndiyabuya nje apha ecaweni, ndiyabuya ningafinca. Ngamanye amazwi xa engene uYesu uyayitshintsha impilo yethu. We become carriers of Jesus Christ. Thetha into ayithethayo, sihamba indawo ayihambayo, senza into ayenzayo. Impilo yethu not uba sibonakale nje kuphela ngempahla, iuniform, uba singamakholwa, nangoku uye ecaweni ngecawe. Ezo zinto zombini qha. Impilo yona ibe kwayilindala ifana neyabantu basezweni, ibe yohluke. Haleluya. Masithumele nanku uMabhlukwe wasekhaya ezulwini. Ufuna ukwamkelwa, awunatyala uba wamphosa, awunatyala uba
lakho elikhulu lizaba lelokuthi sombelelwa umnikwa ngeplate kusithwa thatha nanku Yesu kuthiwe andimfuni ndilunge ndinje. Hayi ke ityala ke lawuba kuwe ke njalo nango njengoba sishumayela nje sishumayele into yokubana sihlambe zethu izandla ityala ze libe kuwe selibe kutya ngongamthathi uYesu Kristu. Ubumthathile uzakuxolela izono zakho uhlambe ngegazi lakho akwenza umntwana kaThixo igama lakho libhale ezincwadini zokuqala kobomi umamkele ube kwizandla umamkele umoya ongcwele ehle phezu kwakho uzawushumayela ngaye endawuzuba livila ekushumayeleni uzaba livila uzawukhuthala hambo koko ushumayela indaba ezinjalo ezilungileyo. Cela uAstikeni athandazisa abantu abalithatha ithuba lokumamkela uYesu njengenkosi nomsindisi. Ungabanyanzeli dokho abantu bakaThixo kunjalo ungathathi nexesha elide ukubanika nje chance ukuze kuba ukhona umuntu ofuna ukumamkela uYesu amamkele. Uba umuntu akathandi inene ke iyabalusana lwakhe sizawuthandaza kodwa phambi kokuba sithandaze kubuhlungu into yoba sinxibe impahla zasecaweni kunoThixo singenayo uYesu. Ukuba ngaba indlu inempuku uba ngabe ikati sihamba pha ngaphandle ziyatshaya impuku ngaphakathi senza unothanda kodwa mhla kwavula icango yangena ikati azibuzi impuku iba yileyo iphume phandle kuba iyazi into yoba ikati ifikile ukufa. Uba ngaba singathatha inkosi enguYesu siyifake empilweni yethu sinikele ubomi bethu kuyo konke kuzakwenzeka empilweni yethu sizawuphila ngale ndlela uThixo athanda siphile ngayo. Ngaphandle kwenkosi enguYesu kuzawudakasa impuku ngaphakathi kwethu. Ngicela nje othi namhlanje ndifuna ukumamkela uYesu ukwenza intando yakhe ngempilo yakhe ukuze sithandaza naye kuba sizawuhlala sisebenze senze izinto singazenzeli usuku lukaThixo kodwa sisenzele usuku lwabantu kuba sifuna ukubona ngathi singabantu abakholwayo sibe singakholwa. Indaba okwazana noYesu nento okwenza nokuphila komuntu ukuphila kukwenza ilizwi likaThixo. Ngicela uphakame sothandaza nawe sikunike ithuba lokukwamkela inkosi uYesu ngoba uYesu ufuna ukwamkelwa ngumuntu umvuma ngomlomo uYesu. uYesu ufuna umuntu othi ndiyakwamkela Yesu ukuze uhlale empilweni yakho. Ngicela sithandaze abafuna ukwamkela uYesu ithi inkosi uYesu ngena ngaphakathi empilweni yakho ndiyakuvuma ukuba uyilawule impilo yakho uzundenzisa izwi lakho ndihambe ngokuthanda kwakho ndizenzile izinto ngeyami indlela kodwa khange ndincedakala ndidinga wena njengoThixo ubundenzisa izwi lakho selibongo lizukusa igama lakho lingcwele. Ndiyakulahla Sathane kube kunye nemikhuba yakho ndamkela inkosi enguYesu ukuba mayilawule impilo yami indenzisa izwi layo kuze kube kunaphakade. Amen. Nkosi Thixo wethu ngothando kungaka siyayibulela Thixo wethu le chance usinika yona yokuba sikwazi ukumvuma uYesu ayilawule impilo yethu. Ngaphandle kwakho Nkosi uYesu ukwenza kwethu kulilize kodwa wena xa usebenza ngaphakathi empilweni yethu ayasukiseka amazulu. Siyavuya izithunywa zezulu ngoba ziyazi ukuthi enyanisweni singabantwana bakho. Ngaba ke somanda njengoThixo uyongamela impilo yethu mihla yonke yokuphila kwethu usenzise izwi lakho zelibongo lizukusa igama lakho lingcwele ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Cela nje ke ikwaya ithule ivesi ibenye 428 ibenye nje ivesi then ke abazalwana batyhile kupage 390 ababebazanda bomengenawo batyhile kupage 390 isondela ke ekubekeni